Diyos maray na aga po giraray sa inyong mga tugang sa pagtubol. Sa pagdatong ni Hesu Kristo, lugod maabdan kita na nagpupuka nin may mga pagpamibi, mantangan sa tong mga puso, maugmang nag-uumaw sa iya. An aldaw na ini iyo an enot na Domingo kanto. Pinupunan man manyan an bagong taon nito hiyo kan kalendaryo kan simbahan. Ngunya na panahon kan Adbyento, magpamibi kita, asin maghingoa na magbagong buhay bilang pag-andam sa ikaduwang pagdatong ni Kristo, asin man para sa maninigong selebrasyon kan Pasko nin pagkamundag. Ang makakaibahan po niyato sa pagselebrar kan Santa Misa, iyo po si Reverendo Padre Joseph Abion, ang satuyang parochial vicar. Matindog po ang gabos, asin sa maugmang tingog, awiton niyato ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang, ako on tana, asin pagsulsulan, ang mga naginibunyatong kasalan, tanganing maging maninigaw kitang magdulot, kay ni mga banal na misteryo. Kabus, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhal, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan.
Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa to mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakamhan, kami namimibi, warasan sa imong mga parasunod, ining pagmaawot, tanganing mantang nagsasabat sa paagi kan mga matanos na gibo, sa imong Kristong madatong, kaming mga kaibahan sa tuon niya, magin maninigong mag-ako kan langit non nakahadean. Holy kay Hesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan tataramon, ang mga babasahon. Si Propeta Isaías nagpahayag kan pagdatong kan panahon nin katuninongan. Ang panahon na ini maabot sa paagi kan Mesiyas. Iyo ini ang mabuton niya tong makamtan mantang naghihimati kita kan tataramon kan Diyos. Na makamtan niya to ang katuninongan ni Kristo sa paagi kan paglakaw sa saiyang liwanag. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An ipinahiling ki Isaías na aki ni Amos, dapit sa Huda, asin sa Jerusalem. Tara, sa katapusan kan mga aldaw, itutugdas an bukid kan harong kan kagurangnan, sa alitoktok kan kabukidan, asin papalabawon sa kabuludan. Masurulog pasiring sa iya ang gabos na nasyon. Maralakaw, dakol na banwaan, saka masabi. Madya, magtukad kita pasiring sa bukid kan kagurangnan, pasiring sa harong kan Diyos ni Jacob. Tanganing matukdoan kita kan sa iyang mga dalan, asin makalakaw sa iyang mga agihan. Tahale sa Sion, maluwas ang tugon, asin ang tataramon kan kagurangnan, hale sa Jerusalem. Mahukom siya sa mga nasyon, mahusay sa dakol na banwaan. Pupulpugon ninda ang sa indang mga espada na magin mga arado.
Saka ang sa indang mga garod, na magin mga asyab. Dai ibibikyaw an espada, nasyon laban sa nasyon. Dai na mag-aandam para sa gyera. Harong ni Jacob, madya, maglakaw kita sa liwanag kan kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Nagtitindog na ansamong mga bitis sa mga tata mo, Jerusalem. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Jerusalem na itinugdok siring sa syudad, naburunyog sa sadiri asin bilog. Diyan nagturukad ang mga tribo kan kagurangnan. Tadyan nagtukaw ang mga tronong panghukom, ang mga trono kan harong ni David. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Hagadon ang katuninongan kan Jerusalem, magtiwasay ang mga namumuot sa imo. Magkaigwa nin katuninongan sa imong muralya, katiwasayan sa imong bantayan. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Huli sa mga tugang ko, asin mga katuod, masabi ako. Ang katuninongan mapas sa imo. Huli sa harong kan kagurangnan na sa tong Diyos, hahanapon ko ang sa imong karahayan. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Magbantay, haleon na sa satuyang sadiri, ang mga karatan, asin mabuhay, susog kay Kristo. Hinanyugon po niya to, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, lalo na taaram nindo ang panahon na oras na kamo magmata hale sa pagturog. Tangunyan orog kaharani sa to ang kaligtasan kikang magtubod kita. Palipas na ang banggi, harani na ang aldaw, kaya iapunta ang mga gibo ning diklom, asin isulot ta ang mga armas kang liwanag. Siring kung aldaw, maglakaw kita, susog sa dapat, bako sa maating hurolnakan, asin bururatan. Bako sa kauragan, asin karigsukan. Bako sa padaog-daugan, asin irinuman. Kundi isulot nindo ang kagurangnan na si Jesucristo, asin dainindo pabalonan ning anlaman para sa kamawotan kaiyan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matugod po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ibanghel.
kan aki kan taho. Tasiring na kaitong mga aldaw, bago magdilubyo, nagkakarakan asin nag-iirinuman, nag-aaraguman asin nagpapa-araguman. Sagkod kan aldaw, na maglaog si Noe sa arka, asin mayo sinda nin pagkaaram. Sagkod na mag-abot ang dilubyo, asin iatang ang gabus. Siring kaiyan ang mangyayari, pagdatong kan aki kan taho. Dangan duwa yaon sa lantad, ang saro kukuahon, asin man ang saro iwawalat. Duwang babae magigiling sa gilingan, ang saro kukuahon, ang saro man iwawalat. Kaya magmarigmat kamo hulita dahin indo aram, kung anong aldaw maabot ang sa indong kagurangnan. Sa buto nindo ini, kung aram ka mga kagharong, kung anong oras maabot ang parahabon, mabantay siya, asin dahi matugot na sa lakaton ang sa iyang harong. Kaya kamo man magandam, ta sa oras sa dahi kamo naguhona, maabot ang aki kantaho. Mga tugang ang marahay na bareta kan sa tuyang kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan humili. Diyos pa rin na aga po sa indogabos. An aldaw na ini, iyo an pinakaenot na aldaw sa satuyang liturgical calendar. Kaya tama sana na magbating kita ng Happy New Year. New Year iniyo ka sa tuyang simbahan. Pwede pong pakibati ka sa itong kataid. Happy New Year po sa Indo. But sabihong ka iya, naghahagad ng regalo na. Pwede nang maghagad, pwede nang mag-ako nin regalo. Mga tugang, igwaning kaisipan na ang panahon ng Adbyento, pag-andam sana sa maabot na Kapaskuhan. Kaya baga pag-Advent, minsan nga day pa Advent, yaon pa lang ang bare months, igwanin ng mga dekorasyon, mga pamaskong dekorasyon, nagbabakal na ka mga pangregalo, asing kadakol ginagibo na sa pag-andam kan Kapaskuhan. Iyo iyan ang Advyento. Alagad hilingon niya to na ang Advyento, bako lang ini yung pag-andam sa Kapaskuhan. Pag-andam ini sa bilog niya tong pagkabuhay. Sa bilog na taon kan sa tuyang simbahan. Puon sa first Sunday of Advent hanggang sa pinakalas na panahon, itong inaapod na Christ the King, gabos iyan pag-aandam. Yan ang buot sabihin kang Advyento. Pag-andam sa bilog na panahon, sa bilog na pagkabuhay niya to igdi sa kinaaban. Kaya, ang panahon na ini, inaapod ang kita sa tuyang simbahan na ayuson niya to ang sa tuyang mga perspective. Linigan ang sa tuyang mga puso, sabi sa kanta. Linigan ang sa tuyang mga puso. Asin man, pag-andaman niya to sa tuyang buhay, ang pag-abot kan hade. Mayong iba kundi si Jesus. Ang Adbyento, bot sabihon, igwaning maabot. Kaya kita nag-aandam, may maabot. Kaya itong mga panahon, ang ancient Romans, kadakol lang ginagibong pag-andam. Ngunyan, ang kulay kan Adbyento, violet. Purple, sa Tagalog, lila. Ang violet ka itong mga panahon sa ancient Roman, masakiton, mag-produce. Kaya nagkukuasin ka duman sa place na Levant. Duman sa Levant, kadakol duman mga suso, mga snails na nag-i-excrete kan kulay violet. Asin mahalon ang pagkua kaining inaapod na kulay violet. Kaya ang nakakakualang, nakagamit kan kulay na violet, itong mga royalty, itong mga mayayaman, itong mga may kakayahan sa pagkabuhay. Kaya masakit kan panahon na ito na magsuulot nin kulay violet. Kung mahiling niya to na ang kulay violet, ginamit
sa pagtuya-tuya kay Jesus. Habang siya kadako lugad, pigsulutan siya kan gubing na kulay violet. Ta ang pagtuya-tuya sa iya, siya daan hadi kan mga Hudeyo. Kaya mahiling niya to duang meaning an buot sabihon kan violet. An pagsulot ka iyan, buot sabihon, ikahade, asin ikadua, an pagsakit o pagtios ni Jesus. Kaya, pag may mag-igdi na halik duman sa ancient Romans, maglaog sa simbahan, mahiling na igwaning kulay violet, ang kandila kulay violet, ang satuyang altar dapat violet iyan, igwang violet na kulay. Kung maglaog siya igdiyo, masabi siya, may maabot na hade. As in, iyo mananggad ang satuyang pinag-aandaman ngunyan. Ang pagdatong kan satuyang Diyos, an hade kan gabus. Adviento. Ang enot na Adviento nangyari na. Sa Kapaskuhan, ipinangaki sa Jesus, iyan ang enot na Adviento. As in, ang ikaduwan niya itong hinahalat na Adviento, iyo ang sa iyang ikaduwang pagdatong. Sa ikaduwang pagdatong, iiba niya na kita sa iyang kahadean. Iyan ang satuyang pinaglalauman. Kaya baga sa enot na Domingo kan Adviento, sinusuluan ang enot na kandila. Ang buot sabihon, paglaom. Naglalaom kita sa ipinangako na Jesus sa iyang ikaduwang pagdatong. Ang paglaom, iyo ang satuyang kinakaputan, tanganig padagos kitang mabuhay, susog sa kabutan kan Diyos. Tanganig pag-abot niya, kaibahan na kita sa iyang kahadean. Kaya ang mensahe, mag-andam, magbantay, gibuhon ang gabos, tanganig sa pag-abot ng mahal na Diyos, ang satuyang puso, bukas sa pag-ako sa iya. Ta kita nag-andam, nagbantay. Hilingon niya to ang nangyari sa Ebanghelyo kan panahon ni Noah. Ang pagdatong kan aki kan taho, araw kan pagkaigwan ng dilubyo sa panahon ni Noah. Siribot ang gabos, nag-iirinuman, nag-aaraguman, asin nagpapa-araguman. Sagkod na aldaw na maglaog si Noe sa arka, asin mayo sinda nin pagkaaram. Kang nagbaha, day aram kan taho, an maabot na dilubyo. Sibot-sibot sinda sa saindang pagkabuhay. Kaya, iyo man iniyo ang mensahe sa enot na panahon, enot na Domingo kan Adviento. Totoo, kadakol kitang kasibutan sa buhay, alagad ang kasibutan na iyan, dahil maging ulang, tanganig hilingon niya to, ang totoong dapat pagkasibutan. Ang pagsibot sa hawak, dahil dapat makalingaw na pagsibot man sa satuyang kalag. Kaya magayunon na kung nag-a-attend kita kan mga kadakol-dakol, mga Christmas party, dahil kita makalingaw na asikasuhon ang satuyang mga espiritual na aspeto. Naggastos kita ng kadakol, sinabihan na kitang Noche Buena, 500 pesos, okay na. Alagad, ang pinakamaging na pag-andam, iyo ang pag-andam kan satuyang sadiri. Ang kalagnato na nalinigan sa paagi kan pagkumpisal, sa paagi kan paglinig kan satuyang sadiri. Iyo ini ang pinakamensahe kung kita magkaigwan ng pag-andam, tutuong pag-andam sa satuyang buhay. Ang kinabangon yan, padagos na nalilihis, paduman sa mahal na Diyos. Pinagsisibutan ang gradanan, ang ralaban, ang pag-angat kang ekonomiya, asin ang pagpugol sa pag-asenso kan taho. Ang pinagkakabalahan, ang sa dirinindang pag-asenso. Alagad, di kita malingaw na ang pinakamensahe kan mahal na Diyos, iyo ang pag-asenso kan gabos, pakusa na kang hawak, kundi kan satuyang relasyon sa iya. Pagmayo ang Diyos sa satuyang buhay, nawawara ang tunay na direksyon kaini. Lalong-lalo na ang satuyang
katuninungan. Kaya magayunon sa filosofiya, sabi ni San Agustin, our hearts are restless until they rest in you. Ang Advento, pagpagrimdom na ang puso kan taho, dainanggad mapapano, kun mayo an mahal na Diyos. Maski panoon iniyo ka mga material na bagay, dainanggad iyan magkakaigwa nin tutuong katuninungan, asin kaugmahan. Tamayo ang Diyos sa iyang puso, ang pinagpupunan kan gabos na katuninungan. Kaya ang challenge, ngunya na panahon ng Advento, pulbaran niya to ang tulong bagay na iniyo. Bawasan ang labi-labing pagkasibot sa pagkabuhay. Bako lamang ang pag-attend sa mga kasibutan, ang kaipuhan pagtaawaning doon, kundi ang kasibutan na magkaigwaning panahon asin relasyon sa mahal na Diyos. Ikadua, mag-focus sa satuyang gabos na ginigibo na yaon ang mahal na Diyos. Sa pamilya, sa trabaho, sa desisyon, sa relasyon, kaipuhan, kaibahan, ang mahal na Diyos. Isipon niya to na kung ang mahal na Diyos, mag-abot ngunyan mismo sa aldaw na ini, andam ba ang satuyang mga puso sa pagsabat sa iya. Bako man maraot, ang maging sibot sa pagkabuhay. Alagad ay ini maging dahilan, tangalig magdistansya kita sa relasyon niya to sa mahal na Diyos. Tandaan ta, ang panahon ni Advento, may maabot. Kaipuhan ining pag-andaman, bako lang sa panahon ning Kapaskuhan, kundi sa bilog niya tong pagkabuhay. Sabi sa kanta, don't save it all on Christmas Day. Araw-araw daw, pag-andaman niya to ang satuyang kagadanan, ang katapusan, kan bilog na kinaaban. Sa aldaw na iyan, maatubang kita sa mahal na Diyos. Halipot lang ang buhay. Ang Diyos nga ni, 33 years lang na buhay. So iba, masorte na, 80 years old, 100 years old. Alagad, kung i-compare iyan sa buhay na daing kasagkuran na kaipuan sanglian niya to, mayong dakulang kaugmahan ang satuyang mamamatean. Deta kaipuhan, napakinabangan, ang yaman sa gabos sa kinaban na ini, kaipuhan niya itong pakinabangan, ang winalat ni Jesus, kan siya enot na nagdatong sa kinaban na ini. Lugod, ang paghalat niya to, maging arog kan para uma, na nag-aandam na mag-ani kan sa iyang tinanom. Ang satuyang tinanom, ang karahayan sa kinaban na ini, asin ang magayon na relasyon sa mahal na Diyos, asin sa tuyang kapwa. Amen. Matindog po ang gabos. Ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Sabay-sabay, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Sa paglaog niya to sa panahon kan Adviento, mamibi kita sa Ama sa bilog niya tong puso, tanganing pakinabangan ta ang pagkakataon para sa bagong kapinuunan nin grasya. An sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibi.
Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namamayukan simbahan, padagos na mamidbidan an sa indang nangungurog na misyon sa pagharubay kay Kristo. An ilaw nin kinaaban, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an banal na panahon na ini, magtalubo kita sa pagkamidbid kan presensya ni Kristo, urog na sa mga tugang niyatong dukha, asin nagsasakit, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an pagdaw kan sa tung puso sa kaugmahan na nagdadanay malubos sa pagsunod kay Kristo, sa dalan na sa iyang linakawan, hali sa Belen, pasiring sa Kalbaryo, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an mga nagihelang sa satong komunidad, mag-ako nin kusog asin paglaom, ngunya na adbyento, huli ka nakakaumay na presensya kan Diyos, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an mga katuod niya tunggadan, makamate kan daing sagkod na kagayagayahan kay basi Kristo, an kagurangnan asin paraligtas, ipamibinyato sa kagurangnan. O Diyos na makakamhan, himatea ang samo mga pamibi, buksan mo ang samong mga mata sa imong presensya sa kapaliputan. An panahon kan Adbyento, magparani sa muya, sa imo, asin sa lambang saro, manta nagahalat kami sa maugmang paglaom, kan pagdatong kan sa imong aki, si Hesu Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan Eucharistia, ang pagdulot, asin pag-andam kan mga atang.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, asin ang sa inyong mga atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan, asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming namimibi, pakiakua ang mga atang na dinudulot mi gikan sa mga karahayan mo. Hulita, tinutugot mong maging mahusay ang samong debosyon ngunya na panahon. Papagkanigwa na ini, maging para sa mo, premyo kan sa imong daing sagkod na pagtubos, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli kay Kristo na samuyang kagurangnan. Sa enot na pagdatong, sa kapakumabaan kan inakong laman, inutob niya ang katungdan kan daan na patakaran, asin binuksan para sa mo, andalan, nin kaligtasan na daing kasagkuran. Tanganing, sa ikaduwa niyang pagdatong, sa kamarawayan ka sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo an nahaman niyang gibo, makamtan mi an panuga, nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya, kaiba kan mga angheles asin arkangeles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos sa langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggadaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis,
asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini paggibuhon nindo sa pagramdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan ang sa imong simbahan sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba, kan sa mong Papa, si Leon, asin kan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, giramduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaharaki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siring man huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo, Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninungan. Tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos na kapulisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mo mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay namapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinrauhan kamo nin katuninungan. Maluhod po ang gabos. Mga tugang, uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara ang mga kasaalan kan kinaaban. Paladang kita mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen.
Matindog po ang gabos. Mamiibi kita. Kagurangnan, kami namimiibi, mapakinabangan milugod ang mga misteryo na samuyang ikinakaugma ngunyan. Nahuli ka ini, kaming mga naglalakaw sa tahaw kan mga bagay na kinaabanon, ngunyan sa imong gibuhon sa mga bagay na langit nun, mamuot asin sa mga nagdadanay na bagay magdayupot. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matoko po ang gabos para sa mga nagkapirang anunsyo. Enot po, igwa kita ngunyan ng second collection, ini bilang ambag nyato sa mga pag-decoration kasatuyang simbahan, asin sa pag-andam nyato para sa panahon nin Adviento asin Kapaskuhan. Ikaduwa, salamat po sa inyong mga dulot, lalong-lalo na po ang pagtaon nin wine na inaapod na mompo na ginagamit sa Santa Misa. Alagad po ngunyan, dakol na po ang mompo, kaya imbis na mompo o wine, pwede man po ka magdulot ng ibang bagay, arog kan panlinig sa CR, sa kusina o grocery items para po iniitao sa mga tugang nyatong mga dukha. Pantulo sa December 6, ngunyan na bulan, gigibuhon po ang Lantern Parade asin Pasko sa parokya. Piglalauman po na ang mga religious organizations asin Barangay Pastoral Council na makisumaro sa nasabing pagtaripon. Magdala po nin parol na susog sa kulay kan sa indong cluster o barangay. Sa Petsa Otsuman, December 8, alaw po yaning Lunes, kapistahan kan Immaculada Concepcion, iyan po aldaw o Holiday of Obligation. Sinasadol po kita na lambang Katoliko na magsimba sa aldaw na iyan. Ang misa po gigibuhon sa oras na alas 6, nin aga, alas 4, nin hapon, alas 5:30, asin alas 7, nin banggi. Igwaan po kayan sa aldaw na iyan, nin First Holy Communion, sa oras na alas 8 asin alas 2 nin hapon. Bukas po ang pagpalista para sa Little Niño 2026. Magtulok na lang po sa opisina o mga miyembros kan Ancilla Domus Dei para po sa mga kahaputan. Gigibuhon po ang presentation ka mga kandidato sa December 14 bago po ang misa habang po nagmimisa sa alas 8. Tabangan ta po ang Ancilla Domus Dei asin ang Barangay Pastoral Council sa pag-recruit nin mga kandidato idi sa Little Niño 2026. Inaapod na po ang mga birthday celebrants na magtiti sa inutan para sa pagbendisyon. Matindog po ang gapos. Birthday celebrants, ito ko tabi ang sa idong payo. Diyos Ama, kaglalangkan gabos na uyo sa kinaaban, hinanyoga ang pamiibi asin pasasalamat kaining sa imong mga surugoon, ngunyan sa indang regalo nin buhay. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya asin grasya, sinda padagos mong pabanalon, irayo sa tentasyon, kahilangan, asin anuman na katibaadan, tanganing danay sinda makapaglingkod sa imo, inihinahagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Tapos na ang misa, lakaw ka mo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.